Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgre-o gital kuliaha. Freng Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. University is much more than just a place to get your education. Assam Royal Global University, you will get the most suitable environment to gain knowledge and also grow as a person. The university has the best infrastructure with all the required facilities and best quality equipment for any kind of educational need. Manipur a·dok ong·enggipa obostarangni bimingo Turao jinma bi·chakanirangko daka. Opposition dolrangni gisepo melenangrimanirang dongja ine agananiko Leader of the Opposition mejalsalni bako jegale paragata. Sakgni manderang jerangan matchuko to salgipa gario chipenba ra·angechim ia manderangko rim·a. Shillong songjinmani Madanrting Police Station ning·ao donggipa Smit biapo ba noko ma·sina man·gijagipa bom gita dake bretgipao saksa mande janggi gala. Sakaniko rimchaksoa da·alsalgniniba koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o jrok nengskana. Manipur a·doko songdongenggipa dingtang dingtang jatrangni gisepo ding·chaogrikanirang ba golmal gondogol ong·anirang da·ona kingkingba ka·sinanirangko nikna man·jaenggimin Tura songjinmani dingtang dingtang dolrang apsan nangrime tomanirangko ong·ate uamangna bi·chakanirangko dakna a·bachengaha. Manipur a·doko mande so·ote galani obostarangko an·ching niatgenchim ong·ode salantian ia biaprango maming ka·sinanirangko nikna man·jaenga. Jeon cholgri ong·gipa nokdangrang pilakan apsan dake kangal aro man·e cha·a pilakan nokgri jamgri ong·atako man·tokengachim. Man·e cha·giparangni nokdangrangoniko tangka paisarangko ra·seke ra·an baksana gipin dingtang dingtang bosturangkoba ra·seke ra·enga aro Kristianrangni dongchakgipa biaprangkoba nosto ka·e galanirangko an·ching niksona gita man·gen. Manderangni dongchakgipa nokrangko bobol dolni manderang ba silai jakgipatgipa manderang re·baenba nokrangko so·e galenga. Jeon bang·bata manderangan nokgri jamgri ong·enba neng·nikanirangko chagrongna gita nangengaha. Iani gimin Sonibar salni bako dingtang dingtang mondolini manderang Tura supermarket-o tom·aniko ong·ataha aro ia tom·aniko ong·atanio jinma bi·chakanirangko dakna cholrangko man·aha. Tom·anio bakko ra·gipa manderang lekka paltakrango seanirangko ra·bite aro mombatirangko so·e Manipur a·doko tom·tomanirangko ra·bapilchina gita bi·chakangaha. Ia tom·anio Hawakanda Baptist Mondolini pamong Reverend Freting D Sangma dilangengon Manipur a·doko sosongjeng ong·enganichi duko ga·akenggipa manderangna jinma apsan bi·chakna gita tom·aniko ong·ataha. Ia tom·aniko ong·atanio Garo Baptist Convention GBC-ni Youth Director Durasal L Marakba jinma nandake talataha. Manipur a·doko ong·enggipa obostarangna kalimpaanirangko paragatan baksana ia jinma bi·chakanichi Manipur a·doko tom·tomani sokbapilna ka·donganirangko aganangaha. An·ching bi·ana agrede maming dakeba Manipur a·doko obosta ong·enggipako namatna man·jawa aro apsan ku·monganirangko on·na nanga ine uakenga inenba talatanirangko on·engaha. Manipur a·doko mitam A·chik jatrangba songdonggipa dongpaanigimin uamangnaba ka·sachakanirangko paragat baksa man·a dipa dakchakanirangko on·na man·genchim ong·ode namgnirangko ong·atgen inenba talatanirangko on·engaha. A·dokni bang·bata biaprangonan Manipur a·dokoni napsrokbae donggipa manderangba donga, ba kenchakanirangko nikanigimin, Meghalaya a·doko songdonggipa manderangkoba da·o nikna man·gen. Mijal walni bako mangmangsan damsa biapo silai gogrikanio adita sak manderangni janggirangba saknanirangko man·tokna nangachim. Konta 50-ni gisepo ia biaprango gogrikanio sakgittam manderang siangaha aro gipin manderang jokom ong·e dongna nangkuenga ineba talatanirangko man·soaha. Minggipin kobor, Meghalaya a·doko nangchongmotgipa kamrangna ku·rangko on·na gita opposition dol ong·e dongenggipa Congress, Trinamool Congress, TMC aro Voice of the People Party, VPP-ni gisepo meli nangrimani dongjaenga ine matnange agananiko Leader of Opposition, LO ba opposition dolni dilgipa ba Congress dolni dilgipa Ronnie V Lyngdoh Raken iani bidingo jegale aganangaha. Maina chingni gisepo ba opposition dolrangni gisepo chinga da·o dipet meli nangrimen dongaenga inenba talatangskaha. Da·o dipet Assembly-o Congress, TMC aro VPP dolrang opposition dol ong·e asonggenchim indiba adita salrangna skangsan Congress dolni dilgipa Ronnie V Lyngdohko Assembly-ni Speaker Thomas A Sangma opposition dolko dilna gita seokskachinmenba nikna man·gen. Iani bidingo talatanirangko on·skengon chinga dol gittaman dingtang dingtang miksongani aro bebe ra·ani gnangsa election-o chegipa ong·aha. Aro chinga dol gittamni gisepon election-na skang aro election ja·manba nangrime kam ka·ani dongjanigimin sa da·oba dingtang dingtang ong·e kamrangko ka·enga inenba ua talatangaha. Welcome to the Pius Group of Institutions, a pioneer institute of physiotherapy, nursing, and paramedical sciences, catering to the students of Northeast India since 2003. Excellent faculties, state-of-the-art, well-equipped laboratories and infrastructure with 100% job placement. Join Pius Group of Institutions for a highly professional and demanding career in allied healthcare. Our courses are DMLT, BMLT, OT, Optometry, BPT, MPT, BSc and MSc Nursing, GNM and ANM. Visit www.cpmsc.com. Contact us through our phone number 881109994. Admission open. Pius, with a solution for a brighter tomorrow. Dol gittam dolrangni gisepo bakrimani dongjagenchim ong·oba a·dokni aro a·doko songdoenggipa manderangni nanganirangnade pangnan apsan ku·rangrangko on·aigen aro saoba maiba kamni gisepo ku·rangrangko on·genchim ong·ode pangnan gimikan iako ra·chakrikaigen ineba opposition dolni dilgipa ra·chakataha. Opposition dolrangko bilgrienga ine agananiko anga an·tangni ma·sijaenga. Da·alo mamung sokari Uniform Civil Code UCC-ko ra·gatna songkaengon opposition dolrangoni darangba iako ra·chakjaenga aro kakketko agangenchim ong·ode UCC-ko NPP dolba da·o dipet jegale aganangkuenga inenba ua koborna aganangskaha. Minggipin kobor, Guwahati songjinmaaniko mang 40 napatpile, oil tanker ba petrolrangko chipe salenggipa garirango dingtang dingtang biaprangona matchurangko badungsukatna sienggipako police officer-rang rim·rikna man·aha. Petrolrangko ba dieselrangko sale ra·angenggipa garirango mongsongbate da·o matchurangko dingtang dingtang biaprangona palsukatna songga·gipa manderang bang·enganigimin ianigipa petrol garirangkoba simsakanirangko dakchinaba simsak nirokanirangko dakchina didianirangko on·engachim. Assam a·dok police officer-ni koborna talatani gitade iako Meghalaya a·dokona Assam Dhemaji district-oniko gate ra·angengachim inenba talatanirangko on·engaha. Ia matchu gatgiparangko srukruk nikaha. Iani ja·mansa police officer-rangna badi ka·doangjok inenba talatanirangko man·soenga. Ia petrol salgipa ba diesel salgipa gari bolsao matchurangko gate ra·angenga ine agananirangko knasona man·ani ja·man, chinga bakan ia biapona re·angaha, aro ia garioniko sandiani somoio chinga bang·a matchurangko ia biaponiko mang 40-na batpilen ra·sekna man·jok inenba u·iataha. Ia matchu salsrokanio jak donggipa sakgni manderangkoba chinga ia biaponiko rim·na man·aha. Aro gipin manderang jak donggenchim ong·ode chinga uamangni kosakoba ja·kurangko re·na a·bachengajok inenba aganengaha. Ianike matchurangko badingsokanio jak donggipa manderangara bang·batan man·e cha·gipa manderangsa ong·bata, jean Assam a·dokoniko dingtang dingtang Meghalaya a·dokni biaprang gita napakenba, iako gipin biap jekai Bangladesh a·songrangona bang·a laprangko man·rongenganigimin uamang palbadingatanirangko dakachim inenba nikna man·gen. Minggipin kobor, Shillong songjinmani Madanrting Police Station-ni ning·ao donggipa damsa biap Smit area-ni damsa noko ma·sina man·gijagipa bretanio saksa mande janggi galna gita nangaha. Je obostakon da·al pringni 11 bajimangni gisepo knasona man·achim. Ia bretanio sianggipa mandean bilsi 35 ong·gipa ong·a, jean ia biapo donggipa ong·a inenba koborna u·iataha. Sianggipa mandeko Bah Khongwir minga inenba songni nokni manderang koborna aganengaha. Ia bretgipara maiachim da·o dipet name dake agana man·kuja, bomanma mamayama, da·o dipet ia obostani bidingo chinga sing·sandianirangko dakenga, aro obostarangko sandina gita re·angaha. Ia a·sel ong·chakgipa biapona bomb squad-rangko watate nisandianirangko dakenga, ba inquiry dakna gita watatjok inenba talatanirangko man·soaha. Chu·gimik obostarangko man·sokujanigimin da·o dipet ian bomb ong·gen ine aganade man·srangkuja inenba talatangaha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimso sakgni blako mitela. Adita somoina skansan na·simangna skanggipa koborrangko pringni bako parakatmanaha. Nangrigenchim ong·ode na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knairangna man·aigen. Pilakko mitela. Join USTM.